والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف في هذا الكتاب شيخ العلم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي اسم قدم الأحوال أبي ياسين المصامي اسم القطب المقام سيدنا عبد القادر الجيلاني اسم خليفته الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني اسم خليفته الشيخ محمد على الشرب بن عبد المنجري وصليهم وبراهيم الشيخ محمد ولا أرجى من أولياء وسنة أن الله الكريم يتغشى من الرحمة المغفرة ويعد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونبحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم أن الله يرزقنا العلم الدنيا والمساقب والسنة الخادمة وتوفيق الهداية والسلام والعافية وقضاء الحاجات على هدينية وكل من هو بسلام الصالح حضرتنا بالمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولجميع المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا ينقيم ويتبلنا والتعلم والتعليم والمذكر والتذكير والنفع والإنتباه والاستفادة والإبادة والحز على تمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على الهدى والدلالة الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. تسلكم يا ندرك ويا الباطن ويا النوبة ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت كونوا لنا ألا ما كان منا بالحس والمعنوي لنا والحاضر والحاضر. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علم في الدارين آمين. Dan kata Abu Ali, ya kah? Dan kata Abu Ali Ad-Daqqaq, dan kata Abu Ali Ad-Daqqaq rahimahullah ta'ala, at-tawakkulu ala salasi darajatin. At-tawakkulu ala salasi darajatin. At-tawakkulu summa taslimu summa tafwidu. Fatawakkulu yaskunu ila wa'dihi wal musallimu yaktafi bi ilmihi wa sahibu tafwidi yarda bi hukmihi. Artinya, bermula tawakal itu terbahagi atas 3 derajat. Tawakal ini artinya kan berpegang kepada Allah, ya Allah, yakin dengan Allah. Asal usulnya kemarin tauhid, kita mesti yakin bahwa tidak ada yang bisa memberikan manfaat apapun kecuali Allah. Kayak itu juga tidak ada yang mampu memberikan mudarat kecuali Allah juga. Nama Tuhan tuh An-Nafi'u Ad-Darru, ya Allah, nama Tuhan dah. Allah yang memberikan manfaat dan Allah juga yang mampu memberikan mudarat. Jadi tidak ada yang memberikan manfaat dan tidak ada yang mampu memberikan mudarat itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, tawakal ngaran itu lah, gitu, yakin di situ. Tauhid asalnya kan. Lalu tawakal ini ujar beliau di sini 3 derajatnya. Pertama itu namanya tawakal juga, namanya tawakal, yakni berpegang akan sekalian, yakni berpegang ia akan sekalian kelakuan itu misalnya keadaan, dalam keadaan apapun nang diingatnya, nang dipegangnya itu semata-mata kepada Allah Ta'ala. Ini tawakal namanya. Jadi keadaan ini kan kadang kita ini hujan, panas, kadang kena berjualan lancar, kadang berduit, kadang kada. Nah itu keadaan ngarannya. Nah ini yakin nang maaturnya tadi kada ada lain kecuali Allah.
Allah. Tuh kelakuan tuh keadaannya kita. Nah, jadi lamun kalau kita tahu nang kayak itu munnya Allah nang matur, jadi munnya pina nyaman tuh bersyukur ya kalau leh. Nah lamun inya pina kada nyaman tuh kada jalan lain bersabar. Lamun kita bermamai, nah tamamai Tuhan. Mun kita marah-marah tamari Allah Taala, enak nama aturnya Allah Taala bang. Orang beriman kada boleh. Itu tak. Nah kecuali kita kada ingat. Namun kada ingat kan lain lagi. Kada ingat kita bahwa Tuhan nang maatur nih. Lalu tamamai marah, kecewa, dongkol. Nah, tuh kada ingat, dibilangnya ingat minta ampun ya kalau leh. Jadi kada boleh gitu kita. Jadi ia ingat apa berpegang akan sekalian keadaan itu semata-mata kepada Allah Ta'ala. Itu tawakal ngarannya. Walaupun secara lahiriah nih macam-macam lahiriah nih. Nang dari anu, nang sebabnya nih. Yang Allah lah macam-macam Cuma di dalam tauhid itu kada ada nang lain tadi. Nang maatur keadaan nih. Nah, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah inya yakin lawan Allah taala, berpegang kepada Allah taala, nang mentakdirakan segala keadaan ini adalah Allah taala, lalu nya hanya yakin kepada Allah taala. Makanya di sini ada kisahnya dalam kitab nang inilah, ada seorang wali Allah Subhanahu wa taala yaitu Hatim Al-Asam. Ujar Abu Muti, wahai Hatim Al-Asam. Hatim ini nama orang ya, kalau Asam ini gelar Sidin. Sidin ini kan wali gara-gara menutupi aib nang orang itu bakalan malu ditutupi Sidin. Nah kisahnya Sidin berjualan, lalu ada nang belanja bibinian nih, soalnya nang belanja ini tak kantut ya kalau lagi kisahnya tak. Nah tak kantut Sidin mendengar. Nah tentu orang tak kantut itu kan sopan kalau sopan malu ya kalau lah. Lalu si beliau ini menutupi malunya orang tadi, malunya pembeli tadi. Lalu si pembeli ini bertanya, berapa ini Pak Haji? Berapa Haji Pak Haji itulah. Lalu beliau pura-pura kada dengar, benar dengar ya? Berapa ini Pak Haji? Dinyaringi, nah pura-pura kada dengar juga pulang. Nyaringi lagi, berapa ini Pak Haji? Kada dengar. Alhamdulillah ujar bibini tadi. Nah Sidin tuli kada mendengar lawan kantutku. Nah padahal mendengar ya. Han, gara-gara nangka itu diangkat Tuhan jadi wali Allah Ta'ala, menutupi aib. Nah, jadi mun kita tuh jangan sampai aib orang lain tuh kalau dibuka. Mun kita kadang-kadang bau ada di mana aja, sibuk kantutnya aja mencari. Ya kalau apalagi sekedar baunya aja, dosa dicari-cari, biar aja situ lewat aja. Jadi Hatim Al-Asam ini ujar Abu Muti, telah sampai akan dakuna annaka, bahwasanya engkau itu taktaul mapawiza, pian itu melewati ujar kita pulau-pulau hutan. Pulau hutan nang pian lewati nih bitawakuli min gerizadin, pian melewati hutan atau pulau-pulau tadi, pian ini kada ada besangu. Nah, kada besangu, bujur kah? Benar kakak itu pian nih. Nah lo ujar Hatim Al-Asam tadi, zadi arba'atu asya'a. Nah bermula bekalku sanguku tuh 4. Memang aku kada bebekal nang anu bang, cuma aku 4 nih bebekal, yakin. Nah yakinlah. Napa nang 4 itu? Ujar Sidin, nang pertama aku lihat dunia dan akhirat ini dimiliki oleh Allah Ta'ala. Satu, nang bekalku nih, dunia akhirat milik Allah. Kada ada milik nang lain. Satu Sidin, aku yakin nang kayak itu. Jadi kada apa-apa ya, aku udah sangguan milik Tuhan. Yang kedua pulang, aku lihat seluruh makhluk ini adalah tunduk lawan Allah, hamba Allah dan anak buahnya Allah. Ya kalau semua makhluk ini tunduk lawan Allah, abidullah. Kisahnya aja
inya kada membari, itu kisahnya benar kalau wa anta apa jar dalam doa nih, doa apa namanya nih, doa surah Waqiah. Ada kalau doa surah Waqiah, cobalah doa surah Waqiah. Kita ini kadang-kadang tipu. Coba lihat ya, aku melihatkan doa surah Waqiah lah. Nah, jadi ujar dalam doa surah Waqiah nih, wahai Allah, pelihara wajah kami dengan diberikan kemudahan. Jangan pian hinakan kami ini dengan kesusahan. Kami ini kadang-kadang menuntut rezeki kepada orang-orang yang menuntut rezeki juga. Kadang-kadang kami ini kan minta rezeki kepada orang nang minta rezeki lawan pian juga. Atau salah kami ini artinya lah. Dan kami ini kadang-kadang lembut kepada makhluk nang jahat karena kami anak berrezeki. Dan kadang-kadang kami ini sibuk memuji orang nang memberi dan mencela orang nang kada memberi. Nah, tetah, kita kan kayak tetah. Kita ini dinding. Kami ini Allah kadang-kadang sibuk memuji orang nang memberi dan mencela orang yang tidak memberi. Bungol benar itu jar, malar benar ya Allah. Nah, kita kan mencela orang nih. Kalau pernah bari aku nih itu jar. Pelit benar ya Allah mencela nih kebanyakan. Padahal jar siden wa anta. Nah, ini wa anta. Nah, ini ya wa anta mi wara idzalika kullihi. Kita ini kadang-kadang tersumpahi Tuhan juga le. Dan engkau ya Allah di belakang semua itu. Padahal Tuhan ahlul ata'i wal man'idah. Nah, di sini kan ahlul ata'i wal man'idah itu pian yang ahlinya memberi, yang ahlinya menegah itu artinya hakikatnya bisa memberi menegah itu hanya Allah. Kenapa kita sibuk memuji orang yang memberi, mencela orang yang kada memberi? Nah, ya Allah. Nah, tak salah kita tak. Karena semua makhluk ini abidullah, tunduk di bawah kekuasaan Allah. Jatuhan bari, jatuhan kada kawan ini. Karena dibalik semua itu adalah Allah. Jadi kita jadi lamun ada orang nang memberi, berarti Allah mantari. Ibarat benar orang ini jadi tangannya Allah, jadi wasilah Allah ya Allah. Jadi makanya orang nang memberi wali itu kan luar biasa tuh. Karena wali tadi memandang ini anak buah Tuhan, ini wisil Tuhan ini kada gampang-gampang nih. Lalu sidin mulia akan jauh wisilnya nih, wisil kah? Tukang pos tuh. Tukang pos tuh kan mengantar surat jala. Nah, itu hebat benar tuh. Nah, itu pandangan orang tuh nang kayak itu. Nah, aku sidin yakin kayak itu. Jadi aku kada apa-apa elon manusia nih. Nah, kayak itu tah. Karena dibalik semua itu adalah Allah. Karena manusia ini hanya abidullah, artinya orang nang tunduk lawan Allah. Kemudian aku jersidin yang keempat lah. Yang ketiga, aku melihat rezeki dan segala sebab itu di dalam kekuasaan Allah. Rezeki sebabnya kah? Rezekinya kah? Ya kalau mbak kita berrezeki itu kan sebab berkebun, sebab bertani, sebab bekerja, sebab berjualan, itu sebab ngarannya. Nah, sebabnya itu dari Allah juga, kemudian rezekinya tadi dari Allah. Aku yakin di sini jersidin, dan aku melihat pulang bahwa ketentuan Allah pasti sampai ke permukaan bumi ini. Pasti sampai. Apalagi ke aku aja. Munjar Tuhan ikam kena saat anu berduit toh. Munjar kada. Karena ketentuan Allah pasti sampai, pasti lulus. Nah, dengan dasar keyakinan yang gitu sidin aku kada bebesang-usang sampai kayak itu orang bahari itu kuatnya keyakinan tuh nah. Karena nang empat tadi aku lihat dunia akhirat milik Allah. Aku lihat makhluk itu tunduk lawan Allah. Aku lihat rezeki dan sebab itu semuanya dalam kekuasaan Allah. Kemudian aku lihat pulang kalau sudah ketentuan Allah, takdir Allah pasti sampai lawan kita, pasti berlaku. Nah, tidak apa-apa jadi sidin adalah kayak itu. Nah, terus itulah. Nah, jadi supaya kita tawakal nih, tawakal lawan Tuhan. Semata-mata kepada Allah Ta'ala. Kemudian setelah tawakal tadi, maka ia taslim. Tingkatannya taslim ngarannya. Apa itu taslim? Yakni menerima akan segala yang diperbuat Allah Ta'ala akan dia. Entah menerima, ya kalau lah apapun
nang diperbuat atau segala yang diperbuat Allah Ta'ala akan dia terima. Ya kayak itu Bang Tuhan tadi. Jadi pertama dulu kita yakin segala kelakuan, segala keadaan tadi yang menentukannya adalah Allah. Yang kedua, keadaan apapun terima. Nah, jangan sampai nang model jergur sekumpul anti benar. Kalau jangan orang beriman tuh berkata nang tiga nih. Lau, jika lau. Jika, jaka ya kita. Kalau walima kenapa? Ada boleh itu jadi orang beriman pandir gitu tuh. Kaifa bagaimana? Ada boleh. Orang beriman nang tiga nih. Ada boleh jadi tuh sama ngarannya memprotes Allah Ta'ala. Bah jika lau anu aja kada anu. Itu lah. Padahal itu sudah takdir Tuhan, qada Allah Ta'ala, qada kadarnya sudah. Masa kita hendak jikalau pulang? Ya kalau nih, kada boleh aja orang beriman kayak itu memprotes Allah Ta'ala tuh. Nah jikalau kemudian pulang kenapa 5? Kenapa ya menyalahkan nih? Menyalahkan. Jaka kada anu aja leh. Kenapa jadi gini? Nah, bagaimana ini? Nah, itu kada boleh juga tuh. Kayak Pak, bagaimana? Nah, nang iya tuh agama, karena agama bangla agama ini kan barat juga kita mengamalkan oleh agama tuh terima, sudah selesai aja. Terima. Kayak apakah? Sudah nang pahit. Makan aja pahit-pahitnya. Belum tentu nang pahit itu pahit luar dalam. Bisa aja pahit itu di luarnya, di dalamnya hilang asam urat gara-gara makan nang pahit. Nih. Minum nang pahit. Nah, hilang gula darah. Kencing manis kah? Misalnya dah. Jadi kan nang pahit itu belum tentu pahit sampai ke dalam. Bisa aja di luarnya aja pahit tapi dalamnya manis. Artinya tuh buahnya kayak itu buahnya. Kayak itu juga Tuhan nih mentakdirkan macam-macam melawan kita. Kayaknya ditakdirkannya kayak ini. 4 aja takdir Tuhan dah. Yang leleh. Takdir Tuhan tuh 4 aja kada 5. Kadang kita ditakdirakannya berezeki. Syukur kita menghadapi. Yang leleh. Syukur alhamdulillah. Diberinya Bang, diberinya nyaman, diberinya rezeki. Nah, alhamdulillah. Kadang kena diberinya karena nyaman, bala. Napa menghadapinya ya? Sabar. Nah, jadi kadang mau nyaman terus, kadang mau. Jadi ada nyaman sakit. Yang leleh. Nah, kayak itu Bang sudah. Sakit terus kadang juga. Nah, jadi menghadapinya nih sabar, syukur. Yang ketiga, kadang-kadang kita ditakdirkan Tuhan itu kawa beribadat, nyaman beribadat, mudah beribadat, menuntut ilmu, kawa sembahyang, kawa baca dalail, baca salawat. Ingatakan ini anugerah Allah. Ini anugerah Allah. Katakan jangan kita kena kaina berbahaya. Ya bahaya pian lamun inya kita kena lalu kena kita tuh ujub kah? Bisa kena kita bangga. Nyala. Nah, imbah bangga tuh kena lalu bisa ria. Imbah ria tuh bisa sombongan bahaya itulah. Jangan sampai kita mengatakan bila kawabi ibadat itu anugerah Allah, minnatullah. Karunia Allah, anugerah Allah. Jangan sampai lupa itu tah. Jadi makin banyak beribadat kita, makin banyak ingat lawan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Bila banyak nikmat makin ingat lawan Tuhan juga yang beri nikmat syukur alhamdulillah wa Allah taala. Mendapat bala tadi nak kuatakan sabar lawan Allah. Nang keempat bisa kita ditakdirkan Tuhan kada baik maksiat. Apakah kita nih ya Allah lah lalu ditakdirkan itu ini segala macam maksiat. Nah, itu menghadapinya adalah istighfar minta ampun. 4 saja sehari semalaman tuh kita menjalani takdir nih. Kadang dalam keadaan nikmat, dalam keadaan bala, nikmat syukur, bala kalang beribadat. Ya kalau lah beribadat kita ingatkan ini anugerah Allah. Nah kadang bisa terjerumus kepada maksiat. Kenapa gitu nyobalah rumah tadi tersambati orang yang oleh kita mau anggutakan ya inggi ya bujur itu jangan. Kan maksiat nih istighfar minta ampun nih kita maksiat. Jangan dibiarkan kita tah. Nah, lalu selebihnya daripada itu apapun tadi yang terjadi kita yakin semuanya tadi dari Allah. Kemudian yang kedua kita tuh taslim menyerah beinggih kita.
Nabi inggih nyerah tuh. Yakni menerima ia akan segala yang diperbuat oleh Allah Ta'ala akan dia. Kemudian yang keempat, yang ketiga setelah tawakal lalu taslim ada namanya tafwid. Nah, tafwid. Apa tafwid? Yakni menyerahkan ia akan segala kelakuannya itu kepada Allah Ta'ala. Nya menyerahkan semuaan. Tafwid itu menyerah. Kalau taslim tadi menerima, imbah menerima itu terima, ya lalu menyerah. Menyerah itu berarti model pasrah kah? Nah, artinya pasrah ya, jangan ada menggerutu, jangan ada itu ini setelah menerima tadi. Nya bisa aja menerima, bahajar. Arau tuh, imbah ku tarima aja sekalinya behulat buahnya. Nah, itu kan tuh kada tafwid ngarannya. Orang memberi tadi imbah tarima itu kayak apakah? Nah, ya kalau kayak apakah lagi? Yaitu menyerah. Jangan mengomel lagi ya kalau. Ya Allah, lihat. Jadi ini memang yang kita pelajari ini termasuk anupang nih ilmu tarikat ngarannya. Dan tarikat masalah tawakal nih, kalau tawakal aja tuh kan tingkatan orang beriman mesti tawakal. Karena lamun kita kada tawakal bahaya. Tawakal tadi ingatakan tuh lah tawakal tadi apa ya? Yakni berpegang ia akan sekalian kelakuan itu semata-mata kepada Allah. Mun kita kada tawakal kan bahaya. Sini ada kisahnya nah. Nang orang kada tawakal. Jadi kan ujar ulama lah wabalagana. Sini wabalagana kisahnya Abu Yazid Al-Bastami. Ya Allah. Wabalagana ya Abu Yazid Al-Bastami nih telah sampai akan kami bahwasanya ada tukang nabasan. Nabasan itu kita orang nang mengambil kapan orang meninggal. Maling kapan kah? Kan bahari ada maling kapan nih. Wah ini siapa akun ya kalau leh mengambil takutan kita. Kalau bila jadi pocong benar aja deh kalau leh. Bahari ada nabasan ngarannya. Nabasan nih orang nang mengambil kain kapan orang mati nang sudah dikubur tuh nah. Jadi pencuri kain kapan itu bahasanya leh. Tapi nang sudah mati digalanya, nabas tuh digalinya. Tapi inya ini suatu taba ala ya di Abi Yazid Al-Bastami. Inya bertobat di hadapan Syekh atau wali Abu Yazid Al-Bastami. Wahai Abu Yazid, aku tobat sudah kada lagi jadi maling. Maling kapan nih? Rahimahullah taala. Lalu ujar Abu Yazid, fasalahu Abu Yazid, kenapa jadi ikan bertobat? Nah, lalu ujarnya nih, jadi aku bertobat, nabastu an alfi qabrin Umailah, aku telah menggali, ku ambil kain kapannya tadi, sudah 1000 kubur aku gali. Nyaknya 1000. Dalam kitab nih, an alfi qabrin, 1000 sudah ku ambil kain kapannya. Palam arak nang sedihnya itu, maka tiada aku lihat muka-muka mereka itu nang 1000 tadi ilal kiblati menuju ke kiblat seperti ditanam. Apaling kada ke kiblat lagi. Mudah-mudahan kita dijauhkan Allah Subhanahu wa taala lah. Tetap ke kiblat gitu nah. Ini kada ke kiblat lagi, model ke mana ke atas ke bawah ada tahu lagi lah. Aturannya kan lah atau ke kiblat kalau. Nah, illa rajulaini kecuali 2 orang dalam 1000 tadi. Nang tatap kiblat itu 2 orang aja. Nah, sekalinya napa kesalahannya? Faqala Abu Yazid, maka berkata Abu Yazid Al-Bastami, ujar Abu Yazid Al-Bastami, kesalahan mereka itu adalah karena mereka itu tuhmatar rezeki hawalat ujuhum anil kiblati. Mereka itu kada yakin dengan Allah Subhanahu wa taala tentang masalah rezeki dijamin oleh Allah. Hantu ja gara-gara kada tawakal. Khususnya urusan rezeki. Nah, kada tawakal menurut. Jadi bahayalah. Nah, jadi kita artinya berdasarkan ini nah, biar supaya kita yakin ada di sini ayat-ayatnya lah.
ayat-ayatnya supaya yakin nih bahwa rezeki itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kada tawakal lah, khususnya di urusan rezeki. Nang lainnya tuh kurang lebih aja ya Allah lah. Artinya nang lain tuh kawa jangan juga tuh deh. Harus yakin juga lawan Allah. Pertama dulu nang supaya kita yakin lawan Tuhan nih. Allah berfirman, "Khalaqakum summa razaqakum." Tuh ayat Al-Qur'an teh. Pertama Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia akan kamu, kemudian memberi rezeki ia akan kamu. Jadi bila ada penciptaan, ada rezeki. Kada usah takutan lagi sudah. Ini jar Tuhan bakal kuciptakan. Nah, ini lahir hari ini 1000 bayi. Pokoknya 1000 bayi itu diciptakan langsung Allah Subhanahu wa taala menyiapkan sudah rezekinya masing-masing bayi nang 1000 tadi nang lahir hari ini. Itu kada perlu takutan lagi si bayi ini tuh. Tatapnya sudah berezeki. Nah, kemudian kalau kita kada yakin, kalau kita ada keyakin nih bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan kemudian memberi rezeki, ada lagi ayat yang kedua ujar Imam Ghazali nih. Lah innallaha huwar razzaq. Nah, ini berjanji Tuhan. Sesungguhnya Allah, aku Allah nih jar Tuhan. Huwar razzaq, pemberi rezeki. Kada perlu takutan kan. Lamun nang lain berjanji memberi rezeki bisa ikam takutan. Mun aku nih kada perlu. Aku nih tahu. Ya kalau karena Allah Subhanahu wa taala tuh beda kalau kita kan tahu atau melihat mun barangnya ada. Nah, ini kita melihat kalau nih. Nah, ini barang ada, Bang. Coba nang di dalam nih nah. Kalau yang melihat dalam kitabnya ada namanya nah. Nah, ada kawal nih. Adapun Tuhan itu inya mencipta. Mencipta. Misalnya nih lah, nangaran kita mencipta. Ini kan dalam kitab nih nah. Dalam kitab nih kok andaki misalnya nih, anu nih. Apa nih? Ini aku kalau mau ulah nah, aku anak Yasin. Lalu sebulan ku tinggalkan atau setahun ku tinggalkan. Aku masih ingat nih di dalam kitabnya ada ya. Karena aku nang mandak. Itu ya Tuhan. Biar nang di parut bumi di mana nya mencipta. Kada bakalan kada tahu. Ya kalau leh kada bakalan kada tahu terus. Nang di mana kah? Karena inya mencipta dan aku ini Tuhan mencipta dengan ciptaanku dan berberangan dengan rezeki nang kutakdirkan dunia. Yang kedua, Tuhan berjanji, innallaha warazaq. Aku Allah nih, nah sungguhnya aku Allah nih pemberi rezeki. Lamun kada cukup juga jadi Imam Ghazali ayat ini nah, tambahi lagi wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Sesungguhnya pulang tidak ada daripada dan apa-apa lah wa ma min dabbatin toh. Wama tu anu mana pilih dan tidak ada daripada apa nang melata termasuk manusia lah di permukaan bumi ini illa alallahi rizquha kecuali atas Allah Subhanahu wa taala rezekinya, kecuali Allah menjamin rezekinya. Tiga tuh. Jadi mulai aku juga bila mau ulah pasti ada rezekinya. Kemudian aku Tuhan pulang menjamin memberi rezeki. Kemudian secara umum semuaan jar Tuhan kubari rezeki. Kemudian namun kada cukup juga Tuhan bersumpah nih. Tuhan bersumpah hatta aksama sehingga Tuhan itu bersumpah pawarabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mislama anakum tantikun. Ujar Tuhan demi langit dan bumi. Tuhan bersumpahlah sesungguhnya masalah rezeki itu sungguh benar. Artinya dijamin. Dan jadi kada perlu adalah kemudian yang ketiga taruhannya yang seterusnya berapa ayat adalah 1 2 3 4 sudahlah nang kalima ayatnya nah wa tawakkal alal hadzil ladzi la yamut. Tuhan menyuruh oleh karenanya ujar Tuhan ikam yakinlah atau bertawakallah atas Tuhan yang hidup yang kada bisa mati. Nah lamun nang lain biar kita bertawakal nang lain bisa jangan diingat. Janganlah nang kisah Samud nih lawan Nabi Musa ajar Nabi Musa wahai Samud ikam berapa makanan sebulan. Ujar Samud aku sebulan tuh secuil roti cukup baik. Secuil roti nih. Ujar Nabi Musa masa enggak ada percaya tes saja. Ditis oleh Nabi Musa buat aja dalam botol Samud nih kan. Buat makanan secuil tuh nih. Sekalinya mbah sebulan Samud nih separuhnya makan. Separuhnya tinggalnya. ujar Nabi Musa maka semuaan sebulan secuil roti. Kenapa ini bertinggal? Karena waktu aku dalam botol ujar Samud betawakal wan ikam. Betawakalan pian Nabi Musa. Jadi aku takutan kalau pian gak diingat.
Mun aku di luar butul, aku bertawakal kepada Allah. Allah kan mungkin gak ingat. Jadi ku habisakan mun aku di luar butul. Ku habisakan sebiji ini ku habisakan. Tapi munnya sudah tak pindah tawakalnya lawan pian. Nah kalau pian gak diingat, nah manusia bang. Ya kalau nah ya lawan Allah nih kada bakalan. Jadi kita kada kawa hidup nih itu ini segala macam. Ini Allah sudah nang maaturakan. Jadi nang berduit jangan juga bangga, nang kada berduit jangan juga sedih. Janganlah nang ujar rumah irama miskin apa jar? Nang ya yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Ya kalau itu kan sudah ditakdirkan Tuhan, jadi kita perlu memang kayak itu sudah nasib kita terima, sabar dan syukur tadi bang. Ya kalau nah jadi artinya tuh yakin aja telah. Nah, wa tawakkal 'alal hayyil lamut. Kemudian pulang, iya nang ini nang jadi paling kiblat tadi. Ujar Tuhan, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ini bang lah. Dan atas Allah kamu wajib bertawakal jika kalian beriman percaya lawan aku. Nah ini bang, jadi orang nang kada tawakal ini tak paling daripada kiblat karena orang ini taruhannya kada beriman jadinya. Ikam jatuhan bila bertawakal beriman, bila kada bertawakal kada beriman. Yang mudahan kita jadi orang tawakal lah dengan berkat kita belajaran nang ini nahan. Imba tawakal yakin lawan Allah tadi, lalu kita terima apa-apa tuh terima dengan lapang dada. Aku terima ya Allah kayak apakah hari ini lancar aku terima, hari ini kada lancar aku terima, hari ini sadang aku terima juga, kayak apa aja aku terima. Nah imbah itu tafwid menyerah, jangan ada imbah terima tadi ngomel-ngomel kada menyerah itu tah lah. Nah kayaknya ujungnya pulang ridho, senang dengan apa yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah teruslah kita bisakan nih menerima. Kemudian maka taslim yakni menerima akan segala yang diperbuat Allah Ta'ala. Kemudian tafwid menyerah ia akan segala kelakuan itu kepada Allah Ta'ala. Maka adalah orang yang tawakal itu diam hatinya kepada janji Allah. Ya kalau diam hatinya kepada janji Allah. Dan adalah orang yang taslim. Kalau taslim bang itu memadai dengan ilmu Allah, memadai merasa cukup dengan ilmu Allah, merasa cukup tadi dengan aturan Allah itu dan qadanya. Ya kalau di dalam qadanya itu dan kadarnya merasa cukup dengan ilmu Allah, sudah diketahui Tuhan ketentuannya dan kadarnya itu. Jadinya merasa cukup. Dan adalah orang yang tafwid itu ridho. Ujungnya ya kalau ridho dengan segala hukum Allah akan dia. Jadi pertama tadi apapun keadaan segala macam kita yakin dulu, kita berpegang, jangan menyalahkan isi bersama, itu yakin semuanya dari Allah. Kemudian kita terima. Setelah terima tadi kita menyerah tadi lalu ridho. Nyaman sudah hidup tuh. Ya Allah ya kan lah nyaman hidup ya nang model nang kada terima bang. Menterima aja ya terima sudah. Kayak apakah? Nang pahit kan nang manis kah? Ya Allah terima lalu ridho. Lamun inya asa kada kawan nang pahit tuh menerima ya dipaksakan ya terima ya kalau mau kada mau tuh. Nah itu aja lah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على عجبنا وعجب ما علمنا عنا ولا تتبارك علم أن اللهم رزقنا الأخلاص بطبع العلم ونشره وبجماعة العبادة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم صل على سيدنا محمد. Ampun maaf lah.